Salamo e valu se fuluono. O le tatalo a tavita i le atua ina ia whaola ia te ia, ai le ua sawa ia te ia. O le tatalo a tavita. Ia vai, ia liliu mai o fofonga. Ia e whaafofonga mai ia te au. Awa ua poponga ina ma ua mativa lava au. Ia e leo leo ina lo uanganga. Awa ua mio atua lava au. O oe na lo ua tuae. Ia e whaola mai ila ua uauna. O le ua whantua tua ia te oe. Lea tuae. Ia e alofa mai ia te au. Awa o te vala watu ia te oe ia so umalava. Ia e whaafia mai le loto lau au auna. Awa ua whanauna watu lau loto ia te oe le ali ie. Awa le ali ie. O oe e lelei. Ma ua e whaamangalo sala. E telefoilo ua lofa ia te imato uma o e vala au watu ia te oe. Ie o vai. Ia e whaafafonga mai i la utatalo. Ma e liliu mai i le leo la uai oi. O le aso e puapua ngai na iau. O te vala amatu ai ia te oe. Awa e te tali mai ia te au. Le ali ie. E le ai lava so le vao atua e tusa ma oe. Ele ai fo ise ngā luenga e tusa mau ngā luenga. O nu umana e whaia lātou te o mai. Ma lātou i fo atu i o luma. Le ali ie, ma lātou whanene atu i lo suafa. Awa e sili oe. O lo e whai fo i va venga. O le atua oe, na o oe lava. Ia vai, ia e fasino mai ia te au lo wala. O te savali i le mea moni mai ia te oe. Ia e whaia ina ia tasi lo loto e matau i lo suafa. Le ali ie lo uatua. O te vivi atu ia te oe i lo loto antoa. O te whanene atu lava i lo suafa e whaavavau. Awa e tele lava lo walo whai a te au. Na e lave ai mai lo uanganga ai se oli e maulalo lava. Lea tu ae. Ualanga mai i a te au e wha mawalunga. O le wha potopotonga foi o e sa wa latou sa ilia mai au e fasioti. Latou tele tu ina atu oe yo latou luma. A o oe le ali ie. O le atua oe le alofa muti vale ma le alofa fua. O le telengese lo na toa saa. Ai tele le alofa ma le wha maoni. Ia e liuli walo mai ia te au. Ma ia e alofa mai ia te au. Ia e fo ai mailo malosi la wauauna. Ma ia e whaola mai i le tamatane la wau au na whawhine. Ia e whaia se whailonga mo au au te lelei ai. Ina ia ilo ai. E o ino mai ia te au. Lātou te mama ai. Awa o oe ye o vai. Wa e whesoasoani mai ia te au. Ma e wha amawhanawhana mai i a te au.